الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, бугюнгю ваъза бусагьат оьзюню ичине биз Рамазан айны гьакъындан, иншааллагь. Бу оразаны бузагъан затны мен бир енгил кепде айтып чыкъгъан эдим таравигьлерде. Мунда кёплер эшитмейлер барды. Ону учун янгыдан айтма сюемен шу барын да, ораза бузагъан затны. Ораза деп айтагъан бу ибадат, къардашлар, савлай дюнья, биревде къаршылыгъы ёкъ борч экенге. Ким ораза ёкъ, ораза тюгюл деп айтып ким инкар этсе, шу адам капирликге чыгъа. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن деп. Олай айдыр, къардашлар, Аллагьу Таала, Рамазан ай, ичинде оьзюню Къуран тюшген. Дагъы да айта: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ким эгер болса аврумайлы, саппа-сав болса шу айны ичинде, савлай айны тутсун деп айтгъан. Бу да далил, къардашлар, бизин къардашлар бирлери айта, бу оьзлери алимлер дей, билмей дей, ону ичинде, шу айны ичинде бир гюн бар дей, бирлери айта, бирлери айта, уьч гюн бар дей. Шону точно къачан экенин билмей, савлай айтып туруп къоя бизге деп айтагъанлар бар бизин арабызда. Ону учун тюгюл, فمن شهد منكم الشهر, ким ай шу айны ичинде болса, فليصمه, шу шагьруну тутсун деп, шу айны тутсун деп, бир айны салгъан, къардашлар. شهر رمضان شهرا كتب الله عليكم صيامه. Олай айдыр деп айтгъан. Аллагьу Таала оьзю савлай айны борч этип берген бизге оразасын. Пайхаммар айта, гечесин турмакъны сюннетин мен этдим деп айта. Ким оразасын да тутуп, ахшам таравигьлеге де барса, савабын да Аллагьдан къаравулласа, шу адам анадан тувгъанда йимик таза болур деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ораза деп айтагъан зат, къардашлар, оьзюню маънасы, оьзюню инсанны бар да ичине, къурсагъына, масала, гиреген аш, сув болсун, башгъа бир дарман, башгъа зат болсун, любой шо гиреген затгъа сакъланмакъгъа айта, къардашлар, ораза деп. Оразаны борч бола, къардашлар, тутмагъа ай гёрюнгендокъ, ядамса ай гёрюнмесе, Шабан айны 30-ун толтуртуп. Ядамса бир адам гёргенмисе, валлагь, мен гёргенмен деймисе, шо адам да шагьатгъа тиемисе, шонукинде борч бола, къардашлар, тутмагъа. Сонг да, къардашлар, борч тюгюл. Борч тюгюл деген маъна ярамай деген маъна тюгюл, борч тюгюл. Эгер нужумчу, масала, юлдузлагъа къарап айын тувагъан биле, ядамса гьисапчы гьисабын чыгъарып биле, масала, шо адамланы артына тюшмеге борч тюгюл, масала. Амма тек айта: «وعليهما أن يعملا بحسابهما وكذا من صدقهما». Шо, амма оьзлеге, шо илмуну билеген, нужум илмуну, ядамса гьисап илмуну билип, оьзлер бажарагъанлар, оьзлеге чи ярай деп айта тутмагъа, ва дагъы да ярай шолагъа инанагъанлагъа. Масала, гьали бизде дагъыны гёрсетемсе, айны гёрсетемсе, Барыбыз да билебиз дюньяда айны секундну тувагъанын, батагъанын, бары да затны гьали болгъунча токътап гелген, къардашлар. Бары да токъташдыргъан. Амма шогъар бирев де инкар этмей, къардашлар. Эгер юрегинг шогъар токъташамса, савлай дюнья тутмаса да, сени ихтиярынг бар оьз-оьзюнге шо оразаны тутмагъа, къардашлар. Муна китапда шогъар далиллер. Сонг да, къардашлар, оразаны тутагъан заманда, гьали бизде бираз башгъача болуп къалгъан, оьзюню шариат къайдасы нечик болма тарыкъ? Масала, бугюн ай тува деп айтамса, бары да халкъ, масала, биз жыйылгъанда эм жыйылып къарама тарыкъ. Шариат къайдасы оьзюню. Къарама тарыкъ. Сонг тутулса, валлагь, тутду, Аллагь къабул этсин. Тутулмадымса, валлагь, тутулмады деп, шо оьзюню Расулуллагьны заманы гелген къайдасы шо, къардашлар. Амма, масала, биз уьйренгенбиз, шо точно заманда айтма тарыкъ бизге, тангала деп айтма тарыкъ. Шо айтмаса, биз рази тюгюлбюз. Шолай айтагъанларынки как раз тюз тюгюл, къардашлар. Неге? Расулуллагь не айтгъан? Гёрюп тутугъуз, гёрюп ачыгъыз дей. Башындан окъ да, масала, затгъа, бу календаргъа къарап тутугъуз, оьлчегиз деп айтмагъан чы. Гёрюп тутугъуз, гёрюп ачыгъыз. Ну, шону гьали илму алгъа гетгенге гёре, къардашлар, гьали эртен намаз къачан бола? Эртен намаз бола, масала, шу якъда бир къап-къарангы бола, шу якъда бир акъ гьыз болгъан заманда эртен танг билине. Тюш намаз бола, эгер лап ортасына гелсе. Шончакъы, масала, 1 метр затны салсанг, 1 метр чакъы гёлентки болса, экин намаз бола. Гюн батса, маркача бола. Гюнню шавлалары батгъан заманда яссы намаз бола. Бирев сама бармы шо гюнге къарайгъан? Бирев де ёкъ. Муна ана бир уллу салгъанбыз затда, гьисапдан къурулгъан, гюнде беш керен. Биз замангъа гёре, ону учун замангъа гёре, масала, пайхаммар заманында бу болмагъандыр, о болмагъандыр. Шо эркинлик, аслу маънаны затдыр, оразаны йибермей тутмакъ. Ону учун тутгъанлар булай тутгъан, тангала тутгъан, тюнегюн тутгъанлар тюз тюгюл, тангала тутгъанлар тюз тюгюл деп айтагъанлар, оьзлер тюз тюгюл, къардашлар. Бар халкъгъа ярай тутмагъа, тутмай, къарасагъыз, къарап чыгъып, бу сагьатда да сигарет тарта олтуруп, бир уллу адамлар, 50, 60 болмаз къалгъан, орамда, ону олар тюз тюгюл. Биз мунда дегенге гёре, олайлар, она гёремисен де, бизин гёрсете, ону учун олагъа повод бола, къардашлар. Шону учун, къардашлар, Аллагь къабул этсин бар халкъныки. Бар халкъ тюз, Аллагь къабул этсин барын да. Ораза тутмагъа борч бола, къардашлар, бусурман адамгъа, гьакъылбалыкъ 15 йыл битген адамгъа, къыз яш, улан яш, гьакъыллы авлия адамгъа борч тюгюл ораза, и гючю чатагъан адамгъа, авруй буса, огъар да борч тюгюл, къардашлар. Ону учун гьар заман биз айтабыз, оразаны борч тюгюл деген маъна, онда маъна тюгюл, къыргъа чыгъып сигарет тарт, къыргъа чыгъып аша, сув ич деген маъна. Ораза тюгюл буса да, оразаны эдеби бар, къардашлар. Рамазан айны эдеби бар, эдебин сакъламагъа борч, къардашлар, гьар адамгъа. Сонг да, къардашлар, ният. Ниятны, къардашлар, бизинкинде, бизин мазгьабда имам Шафии айтагъан кепде, гьар гече маркачадан сонг эртен намаз болгъанчагъа, шу араны ичинде гьар гечеге ният айтмагъа тарыкъ, къардашлар, бизин мазгьабда. Имам Малик мазгьабында, къардашлар, гёрсетген, онда енгилликге биз къоллайбыз. Ну, биз гьар заман шу таравигьлерден сонг этегенде йимик, гьар адам шону этмеге тарыкъ. Сонг да, къардашлар, бираз зат бизге енгиллик бере китапларда, не зат деп айтсагъыз, масала, маркачадан сонг адам негет этмеген? Тек оьзю будильникде салып тура эртен. Сув иче, гюндюз сувсап болмайым деп, ашай, гюндюз сув ач болмайым деп. Сонг да сагьатгъа къарай, масала, эртен намаз чакъырып къояжакъ деп айтып, шо битдирме къарай, авзун жувуп тез онгарылма къарай. Тек негетин этмеген, мен ният этейим деп этмеген, къардашлар. Китапларда айта, шону шо къасты, шо сув иче, масала, гюндюз болмакъгъа, ашай, например, ач болмаслыкъгъа, шо заты, шону къасты ниятгъа саналажакъ деп айта. Эгер озокъда юхлап эртен сагьат 5-де турсанг, гетди оразанг, ашама да ярамай, о гюнню гьюрметин сакълап. Амма тёлеме тарыкъсан. Амма шагьардан туруп, шу ашап, сув ичип, масала, тургъан адам ниятны сёзюн айтмаса да, шо ниятгъа саналып къалажакъ. Шу бизге китаплар береген енгиллик, къардашлар. Ким адамны Рамазан ай, масала, гетген йыл адам Рамазан ай ораза тутмагъан буса, бир аврув болуп, яда буса бир зат болуп, и бу йыл Рамазан ай гелгенчеге узрусуз, масала, къышда бола эди тутуп сюйген буса, тутмады шонда. Бу йыл Рамазан ай гиргендокъ, шогъар Аллагьу Таала, къардашлар, шо гюнню тёлеме тарыкъ, уьстевюне савлай йылны заны тёлеп тайдырмагъан саялы 600 грамм будайын да гёрсете шо адамгъа. Ону учун гетген йыл шолай этгенлер бар буса, бу йыл шону сиз сагьларындан бирче чыгъарып къоймагъа тюшежек. Шо кюйде къатыныгъыз бар буса, къайсыгъыз бар буса да, шону, шу ишни юрютмеге тарыкъ дагъы. Шо бир дагъы, къардашлар, къатынлар деп айтгъан заманда къатынланы бою бузулуп, жагьиллеринки шолай затлар бола. Эрлер шо затгъа къарамасагъыз ярамай. Гьар йыл 5 гюн, 6 гюн, 7 гюн олар оразадан йибере, къардашлар. Бир айлы болуп, бойдан бузулмайын болуп къалмагъандан сонг. О къыш болгъан заманда гьайында къалып, къатынларыгъызны шо бир жумасын тутдурмай къоймагъыз. Эгер тутдурмасагъыз, бу йылгъа ерли гелсе, муна Рамазан айгъа ерли, шо гюнлерде тёлеме тарыкъ и 600 грамм. Бу йылда тёлемей, гелген йылгъа чыкъсанг, бирдагъы кило 200. Шолай гьар йыл артып туражакъ сизин штрафыгъыз. Сонг да, къардашлар, ораза саналмакъ учун адам ораза ачагъан затлардан сакъланма тарыкъ. Олар бар 10. Оланы бириси, къардашлар, къулагъы, авзу, бурну, масала, ал авраты, арт авраты, масала, шоларындан къайсындан да бир сув, эгер аш, любой зат гирсе, къардашлар, дарман болсун, башгъалыкъ ёкъ, къардашлар, шолар барысы да оразаны буза. Клизма оразаны буза. Укол, масала, сомун этемсе, укол бузулмай. Тамурун этемсе де, укол бузулмай, къардашлар. Биргине бир китапларда шону алимлер токъташдыра. Глюкоза. О сав гюнлерин ашамай туруп бола, ондан да ёкъ. Ону учун салып, аш болгъан заманда алып глюкозаны харт да басса тамуруна, ораза бузулмай чы. Тек ашлыгъы да тая, сувсаплыгъы да тая, витаминлер йимерим. Шо ярамай, къардашлар. Амма оьзге аврувгъа этеген, тамургъа болсун, булай сомгъа болсун, любой уколну этмеге ярай, къардашлар. Гёзюне тёгюлеген тамчылар, гьатта шо гёзюне тамчыгъан, тамдыргъан затындан авзуна шо, гьатта шону татыву чыкъса да, гёз тёгюлген затгъа, гёзге саналмай, къардашлар. Ораза бузулмай. Гьали бар, бу асма, авзуна шу зат этегенлер бар. Ону булай гьали къараса, гьавагъа этсе, шону учагъан затлар бар. Сув, мисал, уча, шону къарасагъыз. Сонг экинчиси бар, юрек авругъанлар. Сразу шо тилине, тюбюне сала гиччи дарманны. Ону, бу къала, къардашлар, эришив сорав. Эришив зат. Неге деп айтсагъыз, бир-бир докторлар айта. Шону тилине, тюбюне салгъандокъ, тамурларына битип, сингип битип къала, битди. А бирлер айта, татыву гете дей. Шу докторланы затына гёре биз де айтабыз, къардашлар. Эгер авзуна шо тилин тюбюне юрек авругъа салып, татывуну ичине йибермесегиз, оразагъыз бузулмай. Масала, дарман битген заманда гьар ким биле, авзун чайкъайгъыз, тюкюрюк булан, зат булан, шо татыву, шону тюсю, заты ичигизге гетмесин. Шо меселе, шо асмагъа этеген затларда. Масала, боламыса, бираз йыракъдан этигиз, масала, ичине затлар гирмесин. Шо затны къарап болгъан чагъы ичине, о маъна тюгюл, 1 литр ичсе бузула, яда буса бир стакан 100 грамм ичсе бузула деген затлар ёкъ, къардаш. Гьавадан шинчеги сув гетсе де, гьатта, къардашлар, муна танавуну инсан хрящ дейми, шу сюеги бар лап уьстюндеги. Шу. Масала, танавунг шунда, о къолунг сукъсанг, шо сюекге етишсе, адамны оразасы бола. Къара, аш тюгюл, сув тюгюл. Мисал, бир зат гирсе, гьатта ал бир къулакъ тазалайгъан затлар бар, гёргенсиз. Ичине эл сугъа, масала. Уьстюнде бир зат да тюгюл, шу къыйры. Ичинден клапанны ичине барып гирсе, гетди ораза. Масала, аш тюгюл, сув тюгюл. Ону учун любой зат гирсе де, къардашлар, оразаны буза. Шу затлардан къалгъан, болгъанча сакъ болугъуз. И сизге болгъан затны, сизге зат, имкан бережекмен сорав бермеге, сорав берерсиз ахырында. Къатындан ювукъ болмакълыкъ оразаны буза, уьстевюне 2 ай штраф ораза тутмагъа тарыкъ, къардашлар. Ону учун ораза тутгъан заманда сакъ болугъуз. Сонг да оьзю иш этдирип жунуп болса, оразасын буза. Шайтан алдатып гече, шайтан алдатса гече, ону оразасы бузулмай. Шо адам нече сагьат, 5, 6, гюндюз болуп къалса да, масала, тургъан заманда къарай жунуп, шо адамгъа киринмеге борч, къардашлар, оразасы да шо адамны бузулмай. Ораза бузуламы деп языла, гьали айта, яшлар бар, тырнакъ гессе, масала, сакъалын онгарса, не билейим мен, прическа этсе, ону этсе, олай затлардан вообще бузулмай. Ел чыкъса, ораза бузуламы дей. Олай затлар вообще, о намаз бузулагъан затлар, къардашлар. Ел чыкъса, башгъа зат чыкъса. Оразагъа кёбюсю гиреген зат. Танавундан, авзундан, къулагъындан. Оразаны буза, къардашлар, иш этдирип къусса. Гьали, масала, бир башы авруп, гючден къусагъан зат башгъа маънасы. Иш этдирип адам бир зат ичине гирип къала, масала, шону чыгъарма сюе, масала, бармакъ сугъа, яда бир зат этип къусамса, буза. Къатын гиши бойдан бузулса, оразасы болмай. Яш тувгъан сонг чыгъагъан наслар шо оразаны буза, болмай. Яш тапгъан заманда оразасы къатын гишини бузула. Адам жинли болса, жин гирип къала, гьали кёп бар. Масала, жинли болса, шонда оразасы 5 минутдан айыгъа, ва не болуп къалгъан эди магъа, жинли болгъан эди, масала, гетди оразасы. Шо кюйде къагъы турса, сав гюнню узагъына къагъы, гюн уруп, яда буса бир аврувдан, затдан бу къагъы къагъыланып турса, шо бузулмай, бузула да. Сонг да, къардашлар, и эсирген гьалда болса, гюнню узагъына, эсирип бола адам бир аврувдан, эсирип бола бир гюн уруп бола, не затдан да эсирме бола, къардашлар. Озокъда, ораза тутгъан заманда адам гьаракъы ичип эсирип болмай дагъы. Сонг 10-нчусу да, къардашлар, Аллагьу Таалагъа дининден арт бермек. Мен дин исламны сюймеймен этсе, аазаналлагь, Аллагь барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Шолай адам динден чыкъса, шо сагьат шо адамны оразасы бузула. Неге десегиз, онда башына айтып гетди, борч бола кимге? Бусурман адамгъа. Ону учун бусурманлыкъдан чыкъдынг, оразанг шо сагьатда бузула. Шу бу сагьат мен айтып гетген зат барысы да, къардашлар, бузула къачан? Эгер сен ону иш этип этсенг, биле туруп этсенг, оразанг эсингде гьалда этсенг. Амма билмей туруп ашадынг, билмей туруп сув ичдинг, билмей туруп къатындан болуп къалдынг, билмей туруп, не билейим, ону этдинг, муну этдинг, ону этдинг. Этип битген сонг, огь, мен оразаман. Ораза санала, къардашлар. Унутуп этилген зат, яда буса бирев гючден де этсе, гючден деген замандыр, нечик бола гючден санала? Эгер сен тюемсе, яда бир малынг аламса, масала, ораза ачмасанг. Шо заманда да, къардашлар, инсанны буза. Сонг билмейген адам, къарайсан, сув иче, масала, бир адам. Ба, нетсе, ораза ачгъан, ва, ораза сув ичсе бузуламы? Масала, билмей шонча да, алимлерден йыракъда тургъан, шо адамныки де оразасы бузулмай, къардашлар. Сонг да, къардашлар, зарал этмей, орамдагъы чанг. Къатынгиши ун элейген замандагъы шо унну чангы. Къатынгиши, масала, кухняда ишлейген, аш этеген заманда тузу бармы экен деп айтып, татывуна къарамакъ. Шу бириси де оразаны бузмай, къардашлар. Озокъда, къангъанча ичмес дагъы. Бу тузу бармы экен деп тилине тийип къарамакълыкъ, ашны татли этмек учун оразаны, къардашлар, бириси де бузмайгъан затлардан барысы да. Намаз жувунагъан заман авзун чаймагъа ярай, къардашлар. Булай башгъа заманда авзун чайма ярай. Амма тек авзуна сув алгъан заманда булай кёкге де гётерип, бокъурлатып, ичине гетип къалма бола дагъы. Шолай этип адам гетип де къалса, адамны оразасы бузула. Къулагъына сув гиреген адам, оьзюню адатындан шо биле. Бу сагьат чомулса, шону къулагъына сув гире гьар заманда. Ораза тутгъан заманда чомулса шо адам, къулагъына сув гирегенни билип, шо сагьатда шо адамныки оразасы бузула, къардашлар. Къулагъына сув гирмейген адамгъа да китапларда айта, о сен ярны ягъасында айланасан, гирип къалма бола. Ону учун шолай затлардан сакъ болма ярай. Тек салкъынлыкъ учун баняга гирдинг, адам шланг тюбюнде, башгъа тюгюл, ну, башынга этип, къулакълардан сакъ болуп, киринмеге, салкъын болмакъ учун ярай. Оразаны, къардашлар, ачма тарыкъ къачан? Эгер сен точно билген заманда маркачы намаз чакъырды, азанны эшитесен, яда буса сагьатгъа къарап билесен. Яда буса бир адам, сагьатынг да ёкъ, намазны да эшитмейсен, бир адам айта оьзюню сагьатына къарап сагъа, ола палан заман болгъан деп айта. Яда буса мен намаз чакъыргъанны эшитдим бу сагьат деп айта. Опять онда да геле, къардашлар, адилли адам. Ону учун адилли адам кимдир? Гьар заман башында песи бар адам. Шапканы гьар заман чече турса, адилликден чыгъа инсан. Сигарет тартса, башгъа дагъы да гиччи гюнагьланы гьар заман этемсе, яда буса заманда бир уллу гюнагьланы этемсе, шо адам пасыкъгъа санала, шо адам пасыкъныки адиллиги чыгъа, къардашлар. А бир адам ораза эртен намазгъа тургъан, масала, гьали къарай, гьали намаз чакъырмагъан деп ойлаша. Сагьат уже 4, 1 сагьат бола чакъыргъан уже. Сагьатгъа къарамай, сувсаплыгъындан ал сув иче, ашай, тез, тез, тез. Ашап битген сонг къарай сагьатгъа. Гетди оразасы. Шо кюйде ахшам да, къардашлар, масала, янгурлу, булутлу болуп, ахшам маркача болуп къалгъан, уже къарангы болгъан, гюн батгъан деп айтып сув ичсе, сагьатгъа къарагъанда гьали 1 сагьат бар, ярым сагьат бар гьали ораза ачмагъа, шо заманда да шо адамны оразасы бузула, къардашлар. Шо гюнню шогъар тёлемеге тарыкъ. Ону учун оразаны тутагъан заманда да, ачагъан заманда да заманны точно билип къарагъыз, къардашлар. Оразаны тутгъан адам, ораза шу ачагъан заманда сакъланма тарыкъ борч йимик, къардашлар, адамгъа сакъланма тарыкъ яман сёзден, яман къаравдан, гьарам къаравлардан, артындан сёйлемек, эришмек. Шу затлар, къардашлар, оразаны сураты къалып, бир маънасы къалмайгъан этип къоя шу затлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислеринде, китапларда яза, къардашлар, нече де барды кёп ораза тутгъанлар, амма оьзлеге ачлыкъдан къайры бир савабы ёкъ. Нече де барды кёп гече турагъанлар тагьажжудгъа, амма оьзлени арымакълыкъдан къайры дагъы заты ёкъ. Сагъа яшыртгъын тюгюл биревге де деп айта китапларда, ораза, къардашлар, инсанны нафсын сындырмакъ учун. Гьали биз ашай, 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 ашай туруп, гюнде беш керен ашайбыз. Биз аны да билмейбиз биз. Бираздан Аллагьны унутма башлайбыз. Пайхаммарны сюегенибиз тая, ону тая. Бираз сенден арыкъ адам уже сюймейсен, бир де адам вообще салам берме сюймейсен. Ну, адам гете уже. Адам оьзю ким экенни унутма башлай. Аллагь ону учун йылда бир керен шу оьзю ким экенни билдирмек учун берген, къардашлар, оразаны. Адам ораза тутгъан заманда ахшам шу шинчеги сув саялы адам не гьалгъа тюшюп къала. Ашчы оьте, сув, шу аз зат сув саялы адам башы авруй, къурсагъы авруй, бирев сёйлесе акъыра, уже гьалек болгъан о адам, къара нечик адамдыр. Шо заманда билме тарыкъ, гьа, мен киммен, мени яратгъан ким. Ону шо заманда билесен сен ким экенни. Сонг да, къардашлар, бу да, масала, жагьаннемде ачлыкъ болажакъ, жагьаннемде азап болажакъ, исси болажакъ деген заманда да, къардашлар, бу да, къардашлар, сизге бир уллу бир мисал. Къарагъыз, бир гюн сув ичмегенбиз, не гьал тюшюп къала бизге? Ойлашып къарагъыз, бир жума, эки жума, бир ай яшамайсыз. Ёкъ, Аллагь бермей, масала. Аллагь берсе де, тоя деген затыгъыз ёкъ. Шу ачыгъызгъа оьлеген кюйде туражакъ, масала, затда да, жагьаннемде де инсан. Ойлашып къарагъан заманда, ону учун инсанны ибадатгъа, Аллагь рази этеген ишлеге тебере шу ишлер. Гьар затда, къардашлар, Аллагьу Таала айта болгъан, Къуранда айта Аллагьу Таала, гьар затда гьакъылы бар адамгъа мен ойлашма зат бергенмен дей. Кёкге къарап ойлашма зат бар. Инсан оьзюне къарап ойлашма, оразада ойлашма зат бар. Ну, гьар затда, гьар затдан бир адам уьлгю алма атар. Муъмин адамны, къардашлар, гьикматы гьар заман тас болуп болар. Не затдан да гьикмат ала муъмин адам, гьакъыллы адам. Масала, кино къарагъан заманда да адам бир, ва, гёремисен, шулай болмады, мисал алма бола оьзюне, къардашлар. Имам Агьмад не айта болгъан? Имам Агьмадны сиз билесиз, Къуранны о вакътиде айта болгъан, Къуран яралгъан. Имам Агьмад айта болгъан, Къуран яралмагъан, Аллагьны каламы. Бырынгъы, не аввалы ёкъ, не ахыры ёкъ, шу оьзю Аллагьны йимик. Деген заманда муну тюе болгъан, къардашлар. Имам Агьмадны шу гьар гюн адам чыдап болмасдай тюе болгъан, къардашлар. Тююп, туснакъгъа ташлай болгъан. Эртен гьы дей болгъан, яралмагъан. Къайтып тюе, ахшам болгъанча къайтып сала. Бир керен имам Агьмадны сюйреп барагъан заманда шу азапгъа. Бу якъда гёрген бирдагъы бир ичген адамны тюе, 40 чубукъ ура бугъар. Ичген адам башын гёрюп айтгъан бу имам Агьмадгъа: «Я Агьмад, — деген, — сен гьакъ ёлдасан. Сен чыда, къара, мен аз, мен гьарамгъа ичип, мен де чыдай тураман». Сан, имам Агьмад айта, нечакъы Къуранны охугъан эдим, шо гишини йимик магъа зат этмеген эди. Ну, шону сёзю бек тийди. Шондан сонг бир дагъы да бек чыдама башладым дей. Ону учун ичген адамны сёзю де гьикмат болма бола. Любой затда да инсан, къардашлар, болма бола, оьзюгер пример алма бола. Сюннетлери, къардашлар, оразаны эртен тез, масала, сагьат 3-де намаз чакъырамса, сагьат 12-де ашамай, болгъанча ювукъ ашама, 3-ге ярым, 3 битмей 20 минутлар къалып ашап битмек шо вакъти. Сюннет бола, къардашлар, масала, къатындан болду яда жунуп болду, гече киринип таймакъ уже. Эртен болгъунча къалмай, тек эртен болгъунча къалып къалсанг да башгъа зат ёкъ, сюннет. Яхшы. Сюннет бола, къардашлар, Рамазан айда кёп садагъа этмеге, ашатмагъа, Къуран охумагъа, зикру этмеге, хасокъда артда 10 гюн гелгенде чи, межитге гирип эте болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, вообще къыргъа чыкъмай. Къатынларында терезеси болгъан, алда гиччи болгъан да межитлер, терезесинден табаракъ гёре болгъан, къардаш, башын, гьатта башын жувагъан заманда терезесинден табаракъ чыгъарып, Айшат радияллагьу таала ангьа башын жувагъан Расулуллагьны, шу артда 10 гюнюнде вообще межитден чыкъмай болгъан, къардашлар. Сонг да биз мунда гьар таравигьде, къардашлар, гьа, ораза ачгъанча дагъы да, къардашлар, дагъы да зат бар мунда. Астагъфируллагьны айтмакъ. Ораза ачгъанча ва ораза ачгъанда, муна шу аз затны ичинде. Гьей Есим Аллагь, мен этген гюнагьларымдан геч деп айтып тилемек, шу лап да сыйлы вакъти. Лап да сыйлы вакъти. Дуасы жавап берилмей къалмайгъан вакъти, къардашлар. Ону учун шу вакътини тас этмегиз, къоллагъыз. Сонг таравигьлер къылабыз биз. Альгьамдулиллагь, Аллагь къабул этсин барыбызыкин де. Таравигьлерден сонг зикру этебиз биз. Гьар ким берип, масала, шу таравигь намаз битгендокъ жайлашар кёбюсю, момент къачма къарайсыз. Может, сизин атагъыз да бардыр мунда затда. Может, бу списокларда ёкъ буса, сизин атагъыз Торкъали жамиятда ала деп биз дуа этебиз, сизин атагъызгъа этебиз. Сиз къачасыз ойнамагъа, а биз сизин атагъызгъа дуа этебиз. Ону учун, яшлар, 5 минут бир ишлетип къарасагъыз таравигьлени биз. Насипге Магьаммат агъай ёкъ, Магьаммат агъай о якъ абзайыргъа чыкъгъан. Ну, уллулар кант этебиз, сиз саялы, сиз ялкъмасын, арымасын деп биз чалт этебиз болгъанча. Ону учун биз, сиз шонча чалт этген заманда да битгендокъ къачып, къая барасыз? Къарасагъыз, чыкъгъан заманда шу ерде олтуруп къаласыз барыгъыз да, хабарлайсыз. Шайтан о барыгъыз да. Межитден алгъасап чыкъмакъ шайтандан, билип къоюгъуз. Ону учун лап да кёп къалса 5 минут. Лап да кёп къалса. Ону учун шонда айтма сюемен сизге, жагьиллер хасокъда чыкъмагъыз. Уллулар чыгъала, жагьиллер хасокъда чыкъмагъыз. Сонг да Рамазан айда садагъа этмек деп гетди, бек сыйлы. Оьзге йылларда вообще этмей къойсагъыз да, шу айны ичинде, къардашлар, нечакъы боламыса садагъа этмеге тарыкъ. Сизин эсигизде бармыса, мен айтгъан эдим, шу межитни биз уллу этмесек ярамай уже. Уже уьстю тола, тюбю тола. Биз баягъы межит башлагъан о бир йылдан битмежекбиз чи дагъы биз. Межит башлагъан нокъта биз бир йыл алып буса кюрчю салынажакъ, бир йыл о ишленежек, бирдагъы 4-5 йыл сама бирдагъы къала онда межит ишлене туруп. Ону учун быйыл башламагъа деп биз шогъар негет этгенбиз, къардашлар. Быйыл кюрчю салып, Аллагь буюрса, кюрчю булан къоюп къояжакъбыз. Шону учун гьали жыйма башлакъ десе, кёп адам акъча алып гелмегендир. Ону учун гелеген жумагъа къоябыз, къардашлар. Ким нече боламса, жыяжакъсыз, дагъы окладгъа, бир затгъа харжламай, именно шо акъчаны отчёту несибеси булан айрыча шону ишлежекбиз. Артыкъ къалгъан акъчасын да шо артыкъ къалажакъ, шогъар харжланажакъ межитге, Аллагь буюрса. Соравларыгъыз бармыса, ярай бермеге соравлар. Ораза гьакъындан. Гьа, ярай. Маркача чакъыргъанда ачма ярайгъан йимик, эртен намаз чакъырып турагъанда ичме ярай, яда чакъыргъанда башлана. Ахшам, например, оразаны береген сорав, ахшам оразаны чакъырма башлагъандокъ ачма ярай, а эртен чакъырма башлап битгенчеге ичме яраймы деп сорав. Тюгюл, къардашлар, гьали булай вакъти, гьали намаз десегиз, не затдыр намаз деп айтагъан зат? Вакъти, масала. Гьали эртен къарасагъыз, 3:12. 3:12 деген зат уже эртен намаз болду деген маъна. Онда маъна тюгюл, гьа, 3:12 уже гюн чыкъгъан, масала, чакъырагъан заманда, масала, 2 минут, олай саналмай. Шо 3:12 уже болду вакъти, шо 3:12 болгъанда битди. Бир яны. Экинчи яны, 3:12 деген учун бу шу секунд, секунд тюгюл, бунда 5 минут, 10 минут олай алгъа-артгъа болма бола. Ону учун сен оразангны сакъламакъ учун бир 10 минут алда ашынг къойма тарыкъсан. А ахшам, неге айта мунда шол кюйде айтылгъан саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. А ахшамгъысын буса, ахшамгъысын. Масала, къарайсан, 20:32. 20:32-де уже болду сагъа ачма о заман. Къара, гелип турасан, уже болду. Пайхаммар айтгъан, бир гюнюгюзге къарамагъыз, тез ачыгъыз деген. Мундан геле, къардашлар, не зат? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир затны булай айтгъан, этигиз деп, бир затны айтгъан, булай этигиз деп. Шо Пайхаммар айтагъан кюйде этме тарыкъ. Булай оьзюгюз ойлашып къарасагъыз да, эртенге о къыйышмай. Намаз чакъырып тура, уже заман болгъан, уже оразаны вакътиси гирген, сен сув ичесен, гетди о оразанг. Ону учун заман болду аш токътамагъа, а мунда буса заман болду уже сув ичмеге. Шу башындан окъ англашыла о да, бу да. Мен соравлар беригиз деп неге айтаман, къардашлар? Кёбюсю телефондан звонить этип, мен палан зат этдим деп айта, масала. Уже оразанг битди о. Мен айтаман, оразанг гетди ярдан. Ону учун этип бир заманда мен палан зат этдим деген учун маъна ёкъ чу да. Ону учун этгенчеге сорасагъыз яхшы. Шу зат эте тураман, оразаны бузамы? Шу зат эте тураман. Любой зат, къардашлар. Мен о, масала, тырнакъ гесе, яда буса сакъал юрюй, яда буса палан затны магъа сёйлемегиз деп айтагъан зат тюгюл. Ай, къой, сорамай къояйым, гьар заман жумада айып этип тура деп, о маънада тюгюл мен сизге айтагъан. Нечакъы сюйсегиз сорагъыз, къардашлар. Лучше сорагъыз, оразагъыз бузулмасын. Гьа? Вай. Авзун чайгъан сонг, авзунда, масала, бавукълукъ къала, шону ювма яраймы дей. Шону биринчилей, масала, авзун чайды, бир сувну ташлады, сонг артдан буса бирдагъы, масала, бирдагъы зат эте чи о. Да къалгъан затны бирдагъы тюкюресен шо. Татыв къалмасын. Затны? Танав. Танавланы чайма яраймы? Танавланы чайма ярай, авзун да чайма ярай. Тек бек чайма ярамай. Оразаны вакътисинде, масала, ораза тюгюл заманда алып, харт деп ичинге аламысан, яда сувну алып бокъурдатамысан, ораза вакътиде аз-аз, сув булан аз-аз, аз-аз. Шу аз-аз этеген заманда, сакъ заманда сув гетип къалса, оразанг бузулмай. Амма бокъурлатаман деп мекенли алагъан заманда гетсе, оразанг бузула. Къанаса, ораза бузулмай. Не ерин къанаса, билип къоюгъуз, биз аны чыгъагъан затдан бузулмай. Кёбюсю гиреген затдан бузула. Авзуна гирди, къулагъына гирди. Чыгъагъан затдан, масала, къулагъы къанап къалды, бузулмай. Къус къойдунг. Иш этип тюгюл, къара, къусдунг, бир хил авзунгдан чыгъа, всё равно бузулмай. Иш этип къусмагъандан сонг бириси де бузулмай, къардашлар. Зат? Заманында ачмаса, гюнагь бола оразаны. Гьали, масала, биревлер бола, намаз чакъыргъандокъ ачыгъыз дей Пайхаммар. Пайхаммар айтгъанны этсегиз, савап бола. А артгъа къоя, масала, гьали тойгъан къурсагъы, гьали сувсап да тюгюл, бир зат тюгюл, мен дагъы да боламан деген. Пайхаммар не айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Пайхаммар эки гюн тута болгъан, ачмай. Гьали ораза ачагъан вакъти гелген заманда Абубакар Сыддыкъ, дагъы да асгьабалар болгъан. Шонда не айтгъан? ораза ачма вакъти гелген, Пайхаммар айтгъан: «Мен ният этдим танг алда тутмагъа», — деп, и битди. Бу асгьабалар: «Мен де тутаман, мен де боламан», — не берген асгьабалар. Пайхаммар айтгъан: «Сизге ярамай», — деген. «Сиз де, мен де совсем башгъа адамлар», — деген. «Мени Аллагь ашата, мени Аллагь ичире», — деген. «Сизге олай зат ёкъ, сиз шо гюнню шо чалт ачыгъыз», — деген. Ону учун Пайхаммар гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи ва салламны: адам гьар заман баракатны ичинде туражакъ, оразаны тез ачгъан заманда, и шагьардангъа да тез, шу эртен намазгъа ювукъ этип ашагъан заманда. Ону учун тез ачмакъ сюннет. А уже геч ачмакъ уже сюннет тюгюл, гюнагьгъа гире. Нече сен боламысан да, тез ачмакъ сюннет, къардашлар. Ваъзабызны битиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.